Já, góðan daginn, komið sæl. Ég ætli í þessu myndbandi að fara yfir þrjú atriði sem að tengjast föllum. Við höfum talað um það að föll eru gríðarlega mikilvæg í forritun til þess að geta brotið upp verkefni í einstakar einingar og þar með gera föllinni með forritun okkar svo læsileg og þetta hefur líka með viðhald fór þetta að gera, að geta notað föll á svona skilverkara máta. Og það eru þrjú atriði sem við ætlum að tala um í tengslu við föll núna. Það eru gildisvið á breytum, eða það sem ensku heitir scope. Það er stikur færibreytna, eða parameter passing. Og það eru docstring sem eru ákveðin komment eða athugasemdi sem hægt er að tengja við föll. Skulum bara vinda okkur strax í þetta. Byrjum á því sem heitir gildisvið. Hvað er gildisvið? Og þegar við erum að tala um gildisvið, þá erum við að tala um það í samhengi við breytur. Þannig að við segjum að það sé gildisvið einhverja tiltekinna breytu eða scope of a variable. Og gildisvið á breytu eru raunverulega þær setningar sem að breytan er lifandi í. Það sé að þar sem að við getum raunverulega vísað í breytuna. Tökum hérna dæmi. Ég ætla að skrifa hérna fat sem að ég kalla bara hérna funk, sem er auðvitað ekki gott nafn á falli vegna þess að það er ekki lýsandi. Og látum það taka inn hérna lista. Það sem þetta fall gerir er að það skilgreinir breytu sem heitir first, sem er að vísa í fyrsta stakið í listanum og prentar svo út þessa first breytu. Ósköp einfalt fall. Ég ætla síðan að kalla á það, við skulum láta aðalforriti byrja hér. Main program starts hér. Úps. Og hvað gerir það? Það kallar, já það býr sér til lista, við skulum kalla hann mylist. Sem inniheldur 1, 2, 3. Og það kalla síðan á funkfallið með þessum lista. Þannig að listin mylist er sendur sem viðfang eða argument hérna inn í fallið funk og þar er breyta sem hefur nafnið first sem að fær gildi sitt úr fyrsta stakki listan sem við prenta út first. Ósköp einfalt forrit sem að ég gerir á fyrir að gangi bara og það kemur út 1 hérna. Það er það sem við mátti búast, það er fyrsta stakki í listanum mælist er 1. Já, og hver var tilgangurinn með þessu forriti? Hann var einfallega sá að sýna að hér inni í fallinu funk er verið að skilgreina breytu sem heitir first. Og spurningin er, hvert er gildisvið þessara breytu? Hver, eins og á enskunni sagt, what is the scope of the variable? Og ég sagði það á þann að gildisvið breytu eru þær setningar sem breytan er lifandi í. Það er að segja þær setningar þar sem hægt er að vísa í breytuna. Og við sjáum það að inni í þessu falli þá er gildisvið breytuna först einmitt þessar tvær setningar. Þannig að við gætum sett hérna comment first is a local variable. Það er að segja að first er það sem á íslensku heitir staðværi breyta. Hún er lokal inn í þessu falli og ég ætti ekki að vera aðgengileg utan fallsins vegna þess að gildisvið breytunar eru þessar tvær setningar. Hún ætti ekki að vera aðgengileg utan fallsins, sagði ég. Ég getum bara að tjekka á því strax hér með því að segja reyna að prenta út first hér. Sjá að Visual Studio Code segir nú strax hérna undefined variable. Segjum ég sjái það bara ekki og keiri þetta, er eina að keira. Það fæ ég mitt name error. Name first is not defined. Það er að segja að breytan first er ekki skilgreind sem er umlega því það að það er engin breyta first í þessum setningum hérna í aðalforritinu sem er aðgengileg. Það er til vissulega að breyta hér í först í fallinu funk, en hún er bara lifandi á meðan það fall keirir. Leið og mælist er búið að, fyrir ekki funk er búið að keira,
þá er þessi breyti sjálfur sér ekki lifandi lengur, gildissvið hennar er lokið og ég get ekki prentað út first hér. Að því að first er local variable. Kannski ágætt að benda á það ef að ég myndi segja að hér first er sama sem 10. Sjáðu, þá kvarta Visual Studio Code ekki lengur og ég get kert þetta hérna og fæ 1 og 10. 1 kemur hérðan úr þessari prittsetningu og 10 kemur úr setningunni í aðalforritinu. En sjáðu núna að first er núna aðgengileg í aðalforritinu vegna þess að ég hreinlega lýsin yfir hér. Ég gef first hérna gildi. Þannig að nú erum við komið með það að gildisvið first breytinu í aðalforritinu eru þessar tvær setningar. En það er alls ekki sama breytan og er hér. Gildisvið breytuna first inn í funk eru þessar tvær setningar, en svo eru önnur breyta sem reynda vill svo til að hefur sama nafn og hennar gildisvið er bara hér. En sveima ég takja nú þetta út aftur hérna. Þá væri reynda fróðulegt að vita hvað gerist ef aðalforritið lýsir yfir einhverju breytu eins og sum var, gefur því gildi 10 og fallið funk prentar það út. Er þetta hægt? Við þurfum að öfuga leið með það sem við gerðum áðan. Áðan var ég með first í skilgreindi falli og reyndi að prenta first breytuna í aðalforritinu. Nú er ég með breytu sem heitir somvar í aðalforritinu og reyna að prenta hana út í fallinu. Við sjáum að Visual Studio Code kvartar ekki við þessu. Ef við keyrum þetta, þá fæ ég 1 og 10, þannig að first hefur gildi 1 og somvar hefur gildi 10. Og þá kemur spurningin, af hverju er þetta hægt? Ég það er vegna þess að ef maður skilgreinir breytu í aðalforriti, eins og ég gerir hér, þá er gildisvið hennar í öllum þeim setningum sem á eftir koma og þar á meðal þá í fallinu funk. Ég get þar með, ef ég skilgreini breyti í aðalforriti, haft aðgang að henni í öllum þeim föllum sem á eftir koma, sem kallað er eftir þetta. Hins vegar, ef við sjáum hér í skilgreiningunum funk, þá má eiginlega segja það hérna að somvar is a global variable. Global eða víðvær breyta. Þetta er local eða staðvær, global eða víðvær. Og global hér þýðir það að þetta er breyta sem er skilgreind einhverstaðar annar staðar. Hún er ekki skilgreind hér inn í funk. En ég hef samt sem áður aðgang að henni vegna að svona skilgreind í aðalforritinu. Og almennt má segja að þetta er ekki góð forritunarvenja að reiða sig á gildi á glóbal breytum inn í föllum. Ef maður þarf á svona gildi halda eins og som var, þá er mikið eðlilegra að senda það gildi inn í fallið. Svona gæti ég gert, teki við því hér, ei var, og prenta það hérna út. Þá er ég ekki lengur að nota hérna einhverja glóbal breytu, heldur að nota gildi sem var sent inn hérna í fallið og gildisvið þessara breytu er þá einmitt bara í þessum þremur setningum hérna. Raunverulega má segja hérna að ei var þessi parameter, þetta gildi á parameter sem haga sér raunverulega eins og lokal breyta. Gildi sem þessa parameter er bara hér inn í þessum þremur setningum í fallinu. Hérna sjá, ég fæ sama sömu niðurstöðu, en þetta mun betri leið heldur en að reiða sig á gildi á einhverju glóbal breyti. Vegna þess að gæti verið svo að þessari glóbal breytu er einhversta breytt í forritinu án þess að og fallið funk
hefði ekki endilega vilja að fá þessa breytingu. En leið og við vísum í somvar hér inn í föng, þá eru alla breytingar sem gerðar verða á somvar munu geta haft áhrif á virknina inn í föng. Nú, tökum þá næsta atriði sem að var í tengslu við fallaköllin og paramentu passin, já, paramentu passin frekar heldur en fallaköll. Sko, förum aðeins tilbaka hérna eins og það var. Fönk A-list var svona og skulum bara taka þetta hérna út. Prentum bara A-list hérna. Tekur bara lista, prentar hann út og köllum á fönk hérna með þessum lista hérna mælist. Og prentum líka mælist hérna. Hvað er það raunverulega sem gerist hérna þegar að við köllum að fallið fönk með einhverju viðfangi hér sem er þessu tilviki listi og hérna í skilgreiningunni á fallinu er svokallaður parameter eða stiki og sem að tekur við þessum lista hérna í fallakallinu. Sko það, og já, skulum kannski bara byrja á því að keyra þetta hérna. Við sjáum það að mælist hefur gildi 1, 2, 3 og það prentast út 1, 2, 3 í fallinu föng og svo þegar við komum tilbaka og prenta ég mælist og það er líka 1, 2, 3 og auðvitað kemur þetta ekki á óvart. En spurningin er hvað raunverulega er að gerast hér á bakvið tjöldin? Og ef við kannski bara, ef við reyna að sýna það hérna í, eða getum bara sýnt það hérna í kommenti hérna uppi. Sko, þegar við erum með lista eins og 1, 2 og 3, þá eru, og við sögðum hér í aðalforritun að mylist væri sama sem þetta. Það sem gerist þá er það verður til svokölluð tilvísun eða referens, þannig að mylist er raunverulega, nú getur við gera svona referens eða ör. Mælist er raunverulega tilvísun á hlut sem er listi. Það er raunverulega það sem gerist í þessari gildisveitingasetningu. Þegar að mælist er síðan sendur sem viðfang inn í föng, þá er því tekið við þessari tilvísun í breytunni eilist. Þannig að við getum sagt sem svo að þegar þetta fallakall á sér stað, þá er eilist önnur breyta sem að vísar á nákvæmlega sama lista. Þannig að við eigum núna tvær tilvísanir. Mælist bendir á lista sem að lítur út svona og eilist bendir á sama lista í minni sem er sem sagt listin 1, 2, 3. Og þannig að það er dálítið mikilvægt að gera sér grein fyrir því að listin sjálfur, hérna, listin 1, 2, 3, hann er ekki afritaður. Það er ekki búið til nýtt afrit af listanum 1, 2, 3 og hann sendur hingað. Heldur er raunverulega búið til afrit af tilvísunni sjálfri. Þannig að við eigum tvær tilvísanir, mælist bendir á listan 1, 2, 3 og eilist bendir á þann sama lista. Hvað gerist ef að við segjum hér eilist.append 4? Það er að segja, listin sem að eilist vísar á, ég ætla að bæta fjórum við hann. Keirum þetta. Nú, þegar ég prenta út eilist hér, þá fæ ég mitt listan 1, 2, 3, 4 vegna þess að ég bæti við fjórum. En af hverju hefur mælist breyst líka? Þegar ég prent út mælist, þá er það líka 1, 2, 3, 4. Jú, það er einfaldlega vegna þess að þegar ég notaði append til að
seta fjórir aftast í listan, þá raunverulega gerði ég svona, bætti fjórum við þann lista sem að A-list vísar á, en það vill svo til að MyList, sem er líka tilvísun, vísar á sama lista. Þannig að þetta er ástæðan fyrir því að því ég prent út MyList í aðalforritinu, þá fæ ég sama hlut. Hvað gerist þá hins vegar ef ég segi hér A-listi saman sem einhver allt annað listi, 4, 5, 6? Hvað gerist núna? Þá prenti ég A-list, hann er 4, 5, 6, en MyList er 1, 2, 3. Hver er ástæðan fyrir þessu? Já, hún er sú, leið og ég geri hér gildisveitingu, þá er ég að búa til nýja tilvísun, er það ekki? Þannig að nú er A-list ekki að benda á 1, 2, 3 lengur, svona var þetta, heldur er ég raunverulega að koma með þetta svona. A-list bendir núna á nýjan lista sem er 4, 5, 6. Þannig að nú er ég með tvær tilvísanir sem benda á mismunandi hluti. MyList bendir á 1, 2, 3, listan 1, 2, 3, en A-list bendir á 4, 5, 6. Þannig að nú er ég búin að slíta tengjunguna á milli þessara tveggja tilvísana. Þannig að það sem við getum raunverulega sagt svona parameter passing eða stigum færibreytna í Python er það að, eins og enskunni sagt eða kennslubóki segir, every value is passed as a reference to an object. Every value is passed as a reference to object. Það er að segja, sérhvert gildi er sent sem tilvísun á hlut. Þannig að þegar við sendum mælist inn í fallifang, þá sendum við raunverulega tilvísun á gildið sem að mælist vísar á. Þannig að þá kom tilvísun á listan 1, 2 og 3 og þegar við appenduðum við þann lista, þá vorum við að bæta staki við þann lista sem var verið að vísa á. Svo þegar við breyttum tilvísuninni hér, þá raunverulega slitu við þessa tengingu, þannig að A-list sem að áður benti svona, það sem að við mörum að ræða raunverulega tvær tilvísanir sem bent á sama hlut, leið og við gefum þessari breytu hér nýtt nafn, þá verður til nýr listi í minni og ný tilvísun. Þannig að A-list bendir ekki lengur á listan 1, 2, 3, heldur á listan 4, 5, 6. Eitt í viðbót hérna í tengslu við svona parameter passing og það er það sem heitir sjálfgefin gildi. Það er hægt að vera með sjálfgefin gildi í föllum og eitt svona dæmi það væri það ef ég myndi segja hérna B-list, ég ætla að taka bæðin, ég ætla að taka tvo lista, A-list og B-list, en B-list á að hafa sjálfgefi gildi, ég ætla að hafa sjálfgefi gildi tómi listin. Og ef við prentum núna út A-list og B-list hérna inni, og ég sendi, takk ég eftir því, ég sendi inn í núna, þegar ég kalla func, þá sendi ég bara mælistinn. Ég sendi bara inn gildi fyrir A-list, en ég sendi ekki neitt inn gildi fyrir B-list. Er það í fyrsta lagi hægt? Já, það er hægt vegna þess að B-list hefur svo kallan sjálfgefið gildi. Sko, ef þetta væri ekki sjálfgefið gildi, þetta væri svona, þá fengi ég func missing one required positional argument B-list. Nú kvarta Python yfir því þegar ég kalla á falli func, þá sendi ég bara inn mælist en ég sendi inn ekkert gildi fyrir B-list. En leið og þetta er orðið optional, eða fyrir gefið sjálfgefið, þá þarf ég ekki að senda inn B-list.
En ég geta hins vegar, tæki eftir því. Hérna er ég með another list og hann hefur gildið 4, 5, 6 og ég sendi hann núna áfram sem tilvísun fyrir B-list. Þá prentast út A-list og B-list, það er sé 1, 2, 3 og 4, 5, 6. Þannig að þetta er mjög algengt í föllum að vera með sjálfgefin gildi, þannig að notandinn, sá sem að nýtir fallið, hann þarf ekki endilega að gefa upp gildi á breytunni og ef hann gerir það ekki, þá fær hún sjálfkrafa eitthvað tiltekið gildi. Og síðasta sem að ég vil nefna hérna er þetta sem heitir docstring. Sko, ef ég aðeins hoppa hérna yfir í Python tólkin. Ef við skoðum, sko, ef ég importa hérna math og ég get skoðað hvað er í þessu math library með þessi dýr math, það sjáum við hérna ýmiss konar föll sem við verðum að nota eins og pá. Hvað er meira sem við höfum notað hér? Hérna er factorial. Og hvað? Flor höfum við hugsanlega notað. Já, skiptir ekki öllu máli. Hérna er ýmis sem sagt, við notað pi fastan. Ýmis konar föll sem við getum notað úr mathlæbræðinu. Og ef ég vil fá nánar upplýsingar um tiltekið fall, þá spurning hvort ég get sagt help á math.pow. Já, þá segir hún hérna pow return x sinum epsilon, x to the power of epsilon. En ég get líka sagt math.pow punktur undirstrik, undirstrik, doc, undirstrik, undirstrik. Þá fæ ég nákvæmlega bara þennan streng hérna, return x í veldun epsilon og svo svíi opnast og svo framvegis. Og þetta er þessi svokallaða docstring sem að maður getur sett á föll sem að á að vera lýsandi fyrir það sem að falli tekur inn og hverju falli skilar. En ef við hoppum tilbaka núna í Visual Studio Code, þá gæti ég búið mig til hérna einhver docstring fyrir fallið föng. Og docstring hefur þá eiginleika að maður notar þrefalda gæsalöpp. Opnar þetta með þremur gæsalöppum og loka með þremur. Og þarna gæti ég sagt this function accepts two lists and returns nothing. Þetta er nú ekki fall sem gerir eitthvað merkilegt, en í augnablikinu skilar það engu. En nú er ég búinn að gefa notandanum til kynna með svokölluðum docstring hvað þetta fall tekur, við hverju það tekur og hverju það skilar. Þannig að ég ætti að geta komist í þennan docstring hér í aðalforritinu ef ég segi, prófum það með því að segja print, hvað heitir fallið okkar? Func, punktur, undirstrik, undirstrik, doc, undirstrik, undirstrik. Prófum þetta. Hérna sjáum við þetta. This function accepts two lists and returns nothing. Þannig að það er hægt að komast beint í docstring fyrir tiltekið fall og þetta er nú kannski ekki svo leið sem að myndi almennt nota. Heldur myndum að, sko, ef ég væri að búa til eitthvað library sem að inniheldur kannski mörg föll, einhvers konar svona pakka af föllum sem að mynda einhver ákveðna einingu, eins og til dæmis mathpakkinn, þá gæti einhver notandinn á þessum pakka importaðan til sín og skoðað hvað þessi föll gera á sama hátt og ég var að gera hér. Þannig að það er ágæt regla sem ég hvet ykkur til þess að nota að búa til docstring fyrir sérhvert fall sem þið skrifið vegna þess að þá bæði getur sá sem nota föllin ykkar, sé lýsing á því hvað falli gerir, en það er líka einnig gott fyrir ykkur sjálf að skrifa það upp hvað falli tekur við og hverju það skilar. Vegna þess að ef að ég er erfileikum með því að gera þessa lýsingu,
þá er ljóst að fallið ykkar hefur ekki afmarkað og skýrt hlutverk.